Lugaa 1585 wuov pin sou, zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv mienh gorngv Yesu zoux dorngc Dingh Gong Hnoi. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc, Maako da'nyeic zaang 23 yiemc taux 28 yiemc. Da'luoqc zaang da'yietv yiemc. Maaih hnoi, Dingh Gong Hnoi. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo jiex mienh nyei mbiauh ndeic. Ninh nyei sai-gorx nietv mbiauh-dorv nomv nyanc. Da'nyeic yiemc. Maaih deix Faa^li^si Mienh naaic gaax, Ei mbuo nyei leiz Dingh Gong Hnoi maiv horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo weic haaix diuc zoux? Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix jauv fai? Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ndaawitv Hungh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc. Naaiv deix njuov kungx sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Mv baac Ndaawitv nyanc yaac bun ganh ninh wuov deix mienh caux jienv nyanc. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Dauh Yesu zorc buoz waaic nyei mienh. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang da'juov yiemc caux 14 yiemc, Maako da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Da'luoqc yiemc. Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih laanh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu, ziouc cienh mangc jienv mangc gaax Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc fai. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien oc. Wuov laanh mienh ziouc jiez sin souv jienv wuov aqv. Yesu gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei mbuo nyei leiz Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Yesu huin mingh mangc ninh mbuo dauh dauh aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. 11 yiemc. Wuov deix mienh jiez sin, qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu. Dauh Yesu ginv 12 dauh gong-zoh. Beiv mangc Matv^taai 10 zaang da'1 taux da'4 yiemc, Maako da'3 zaang 13 yiemc caux 19 yiemc. 12 yiemc. Wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong-aiv mingh daux gaux yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. 13 yiemc. Lungh njang nyei ziangh hoc ninh heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih ziouc ginv cuotv 12 dauh, aengx heuc ninh mbuo benx gong-zoh. Ninh ginv Simon, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc Bide, caux Bide nyei youz An^ndaa^lu, aengx maaih Yaakopv, Yo^han, Filipv, Mbaa^to^lo^miu, Matv^taai, Matv^taai, Tomatv, An^fe^atc nyei dorn, Yaakopv, Simon, dongh mienh heuc a'hnamv guoqv zaangc wuov dauh. Aengx maaih Yaakopv nyei dorn, Yu^ndaatc, caux maaic Yesu wuov dauh, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Dauh Yesu tengx mienh zorc baengc. Beiv mangc Matv^taai da'4 zaang 23 yiemc, 25 yiemc, 17 yiemc. Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo njiec taux ndau-baengh souv jienv wuov. Yiem wuov aengx maaih ninh nyei sai-gorx camv nyei, yaac maaih mienh camv nyei yiem Yu^ndie Saengv norm-norm dorngx caux Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx caux yiem koiv-hlen wuov deix i norm zingh, Tailatv caux Sai^ndorn. 18 yiemc. Maaih muangx Tin-Hungh, Yesu yaac tov ninh zorc ninh mbuo nyei baengc zuqc mienv muoqv wuov deix yaac daaih Yesu zorc longx nzengc. 19 yiemc. Zuangx mienh mbengx jienv mingh oix hluo Yesu nyei, weic zuqc ninh maaih zorc baengc nyei qaqv cuotv mingh tengx ninh mbuo yietc zungv zorc baengc. Njien-youh caux youh nzauh. Beiv mangc Matv^taai da'5 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc. 20 yiemc. Yesu mangc jienv ninh nyei sai-gorx mbuo ziouc gorngv, Meih mbuo mienh jomc mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Meih mbuo ih zanc ngorc jienv yiem nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv nyanc beuv. Meih mbuo ih zanc nyiemv jienv nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv jatv. Meih mbuo weic yie baamh mienh nyei Dorn zuqc mienh nzorng, zuqc mienh nqemh, zuqc mienh huotv. Yaac zuqc mienh daanh meih mbuo nyei mbuox se orqv haic nyei mbuox. Meih mbuo maaih njien-youh aqv. 23. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei cangx heix, weic zuqc yiem tin-dorngh maaih meih mbuo nyei domh zingh nyeic. Zoux hoic meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix yaac fih hnangv nyei zoux bun douc waac mienh. 24. Meih mbuo ih zanc butv zoih nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo nyei njien-youh meih mbuo duqv liuz aqv. 25. Meih mbuo ih zanc duqv nyanc beuv nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc ngorc. Meih mbuo ih zanc jatv nyei mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc nzauh nyiemv jienv yiem. 26. Meih mbuo duqv zuangx mienh ceng meih mbuo longx nyei ziangh hoc meih mbuo oix zuqc kouv aqv. Ceng meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix fih hnangv nyei ceng jaav douc waac mienh. Oix zuqc hnamv win-wangv. Beiv mangc Matv^taai da'5 zaang 38 yiemc mingh taux 48 yiemc, da'7 zaang 12 yiemc, 27 yiemc. Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv yie nyei mienh, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix. 28. Mienh zioux meih mbuo, oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. 29. Mienh mborqv meih nyei naaiv bung hmien liemh wuov bung hmien yaac huin bun ninh. Mienh zorqv meih nyei domh lui mingh, meih nyei domh lui mingh liemh gu'nyuoz wuov. Deix sueih ninh mbuo zorqv. 30. Haaix dauh tov meih nyei haaix nyungc, oix zuqc bun ninh. Haaix dauh zorqv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv mingh yaac maiv dungx lorz nzuonx. 31. Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. 32. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, maiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng. Liemh zuiz-mienh yaac hnangv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix. 33. Se gorngv meih mbuo kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Hnangv naaic, liemh mienh yaac haih zoux nyei. 34. Se gorngv meih Mbuo kungx gaav ga'naaiv bun haih jaauv meih mbuo wuov deix hnangv. Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Liemh zuiz-mienh yaac gaav ga'naaiv bun zuiz-mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih haih duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv nzuonx nzengc. Daaux nzuonx oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun ninh mbuo. Gaav ga'naaiv oix zuqc bun ninh mbuo yaac maiv dungx hnamv aengx duqv nzuonx. Hnangv naaiv meih mbuo oix duqv domh zingh nyeic yaac benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn, weic zuqc ninh zoux longx bun maiv maaih en-zingh nyei mienh caux mienh waaic mienh. Meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Zaangc Diex korv-lienh mienh wuov nor. Dauh maiv dungx daanh mienh. Beiv mangc Matv^taai da'7 zaang da'5 yiemc, da'7 zaang da'1 da'5 yiemc. 37. Maiv dungx daanh mienh, Tin-Hungh ziouc maiv daanh meih mbuo. Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Oix zuqc guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. 38. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun ninh. Meih mbuo zungv oix dox bun meih mbuo ganh gauh camv zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningx taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Yesu aengx gorngv waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, M'zing maengh mienh haih hlen m'zing maengh mienh fai? Hnangv naaic i dauh zungv haih ndortv kuotv maiv zeiz? 40. Houv saeng, horqc saeng maiv haih gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Horqc saeng hoqc liuz nyungc-nyungc ziouc caux fin-saeng fih hnangv nyei. Meih weic haaix diuc buatc ninh nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? 42. Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih yaac maiv buatc fungc haih baan gorx-youz, gorx aah! Yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, meih ziouc haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Beiv mangc Matv^taai da'7 zaang 16 yiemc, 20 zaang, 12 zaang, 33, 35, 43. Ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv, maiv benx nyei ndiangx yaac maiv ziangh longx nyei biouv. Mv deix se beiv mbuo sienx fim oc. 44, buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv, biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Mienh maiv mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx biouv, yaac maiv mingh njimv-mbiorqc gaeqv a'ngunc biouv. 45, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Zien haic deix waac naaiv. Mbuo baamh mienh nyei nzuih hnyouv zaangh buangv haaix nyungc ziouc cuotv wuov nyungc aqv. Hnyouv zaangh buangv hemx mienh nyei jauv, la'ngopv mienh nyei jauv, nza'baengx ziouc cuotv daaih la'ngopv aqv. Nza'baengx ziouc cuotv daaih hemx mienh aqv. Se dongh mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv njaaux taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih mv deix jauv nor, mbuo oix zuqc guangc nzengc, mv duqv siou deix ga'naaiv, siou jienv mbuo mv njien-youh oc. Oix hemx mienh, oix ngopv mienh, mienh yaac kouv, mbuo yaac kouv. Jangx jienv mbuo nyei hnyouv zaangh haaix nyungc, nza'baengx yaac cuotv nyungc aqv. Jangx jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, zuqc zaangh longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac longx nyei oc. Norm hoc dauh gomv i norm biauv. Beiv mangc Matv^taai da'7 zaang 24 yiemc taux 27 yiemc oc. 46 yiemc, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix jiez wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Naaiv se beiv mbuo nyei sienx fim oc, sienx duqv wuonv oc. Mbuo mangc gaax 49 wuov. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux nor, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv wuom yiemx wuom guaatv, biauv ziouc lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Deix Ging-Sou longx haic njaaux taux mbuo, mbuo zuqc daaih daaih longc oc. Tengx mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh orn-lorqc oc. Mbuo mv zuqc siou waaic nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo siou Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv longx jiex, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc.